Lar kɛ kɛ kui̱ Riek Gai Kok ca bo̱ thi̱n te di mɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö thiŋɛ good information kɛ ɣöö ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔkä thiŋɛ good information ni ti gɔw. Ti dee mɛn yɛn gaa lɔkä ti ɣɔkiɛn mi dee jiök i̱ tɛkɛ mɛ. So what I know so far ŋa̱cni jɛ wä ni nɛ Riek Gai cɛ wä rɛy lɔkä. Ama mi nan in ben ŋära rɛ news mi ciɛ kä ca bi jäny. I believe mi wi̱i̱ ŋuan bikɛ la 10 minute, 15 minute, mi wi̱i̱ kɛ ŋuan. Cakɛ bi rep. Kä kɛl kä ti ben ŋän nhial. Kɛ jɛ rɛ juɔkä mɛmɛ. Ci kumɛ ci ja̱a̱ŋ. Cikɛ wä. Kɛnɛ wä kɛ tuŋɛ, wä kɛ tuŋ ja wa tuŋ ja wä ma. Cikɛ wä kɛ buɔ̱ny di nyin tiɛnä. According to the history kɛn ni ti kɔn in bɛɛkä kɛ, according to report. South Sudan, cɛ Russia ni cɛ kɛ no̱o̱ŋ. Russia ni tekɛ kä Pangak. Russia ni tɔtɔ. Kɛnɛ kä Pangak Russia ni. Russia ni tɔtɔ, lap Russia ni, kɛnɛ kɔn in gɛr kɛ, lap Rus, kɛnɛ kɔn in gɛr kɛ bot ni te bot ni la gɛr kɛ, kä kɛnɛ gɛr kɛ drone kɛn, kua guan la wa gucɛ kɛn, la wa gua di ni gucɛ kɛn di ni tekɛ woni, wa yam te woni. Cikɛ jiɛn, cikɛ wa kɛn wa kɛ wujuma, kä tuŋɛ. Lap tuny ja. A kɛn a wäkɛ wä juɔm thi̱n. Kɛ bon ti nyin tiɛn ti gɛr kɛ Russia ni. Ɛn ca kɛ wä duay mac jɛ. A garä ni kɔn tekɛ tuŋɛ. Ca rɔ diɛn nyɔk a bar. Cikɛ luny gua̱a̱ tekɛ 3 year. Kä pom. Cikɛ luny jɔw. Plan in cuk ben kä Juba jɛnɛn. Kɛ gua̱a̱ ni wä naath. Mä tɛkɛ mä lɛ rɔ la ba wä ni ŋuic yɛ mi lɛ rɔɔdɛ exactly. Mi yɔc rɔɔdɛ, mi wä, mi naan in dɔŋ banɛ lɛ wä, diɛ wä jiɛ tha̱a̱ŋ naan ɛ kɔr run kɛ kɔr päth ni. A jiɛ la bap ɛ lat ni jɛ. Mi diɛ wä jiɛ naan ɛ kɔr run kɛ kɔr päth ni. A jiɛ la bap ɛ lat ni jɛ. Cä la bak kɛ wä ni nɛ bä ruac ni ŋän, lat ni wä mi ci tuɔɔ, mɛ cɛ tuɔɔ, kä cɛ tuɔɔ, mi ci tuɔɔ, lo a ruac jɛ kɛ mi kɛn tuɔɔ. Bä yɛ kula lät, kɛ ɣöö cɛ lɛlɛ awareness, mɔyɛ kɛ thɔm motivation and awareness. Cɛ lɛl nɔnɔ, kui̱ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ wä nɛnɛ, bia tekɛ liɛŋ. Ji̱ Jubɛ mëë ca ŋa̱cä kɛn wä nɛnɛ ɣä ko̱r, ŋa̱cä jɛ kɛn ko̱r bɛ ben. Tätdɛ mɛ ji̱ Jubɛ ca dee mɛ tɔr yala, ca dee riala kä Jubɛ, kä ca dee riala kä Makal. Ɛn wä dee mɔ bɛ jiɛɛn, bikɛ jiɛɛn kɛ rɛ yiër. Ba tuŋ wä käpɛ kɛn ba tuŋ duay mac, lap tuny ja, ba tuny duay mac kɛn, ba nɛ a iwä ti kɔn te kä tunyɛ ba juɔc raar, ba käp nyɔk kuenyɛ kɛn, bikɛ wä kä lar. Target diɛn a gua̱th da̱ŋ rɛw, a lar, nɛn lɛr kui̱ yiër thɔŋ mi kä Bintiu, kɛnɛ Pangak. A jɛn target diɛn. Nyɔa jɛ liɛŋ a gɔaa target kumɛ kɛ ɛn payɛ mɛ, kɛ ɛn juɔɔ mɛ, ɛ lar kɛnɛ tuny ja kɛ Pangak. Yani along the river, thuk yiër, go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bɛ control. A jɛ lat yɛ ga̱a̱c yɛ yiër ɛmɔ. Sorry, ca ŋa tɛk mɔc ni lɛ na thɔm. A jɛ lat yɛ ga̱a̱c yɛ wä nɛnɛ river ɛ duŋ kuɔth ɛ ciɛ duŋ ran. Mi kuɛ lat mi wɛ la bi wɛ ruac kɛ jɛ rɛy lɔkä. Min dee lar yɛ, yɛn ji̱ Pangak, kɛnɛ dɔk kui̱ mi kä Bintiu. Yɛ la rɔɔkä. Ɛn ɛ wä kit ba mi wujum. Ɛn ɛ wä kit ba Pangak ba mi wujum. Ɛn ɛ wä kit ba dɔk wi̱i̱ kiɛ dɔk ba mi wujum. Anytime. Yani tuɔk a inu lipɛ ɣöö dee ji̱ mi ben kä Jubɛ, mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Dee dee mi ben kä Jubɛ, ku ya bi thanɛ jiɛn kä Jubɛ, dee kä bi thanɛ jiɛn kä Makal. Bi kulɛ bi rom guan a guɛy kiɛ ca bi luäŋ kɛn. Thank you, have a good Friday. Thank you, mal mi dit lɔŋ. Jakɔŋ li, mal mi dit, mal mi gɔaa lɔŋ. This is how, jɛn lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ. Mi lɛ rɔɔdɛ wun ni garɛ dɔk, kɛnɛ garɛ Jizira kä Pangak, rial a rɔɔkɛ, bia tekɛ la̱t, ɛrɛ juɔk gama bi bɛni. A juɔk a ta̱tɛ thi̱n, bia te la̱t thi̱n, kɛnɛ juɔk bi mɛn payɛ mɛ kɛ liw, ɛn target cikɛ la yɛn. So, a jɛn dee la̱r yɛn ben ŋäraar wun ni garɛ wäkɛ kɛ yiër, te dee mi liɛp kä Makal, te dee mi nyɔk kɛ liɛp kä Jubɛ. So dee in da̱rɔ liɛp kɛ ko̱o̱dä kulɛ bä rom da̱rɔ. Dee wi̱i̱ anan guɛy kɛ kɛn ciɛ bum, kä jiay ɣöö dee mɔ wä jum dee wä destroy. So nɛnɛ ɛ wɛɛkä kɛ nuɔɔrä diaal kɔn ti te kä Pangak kɛ nuɔɔr ti kɔn te kä ti te kui̱ mi kä lär. Kui̱ Bentiu mi kä lär. Kɔn thok wathdiɛn yɛ diaal jɛ ŋa̱c kɛ kɛn bɛ te ko̱r. Amäni yɛn gaat a tuŋ a ŋa̱c jɛ ti a ko̱r ko̱ ca kulɛ yuth kä wä run kɛ pan and then cia kɛ luɔc jɔw. That's mean kɛn li̱p nɛnɛ kiɛn ko bi nɛ kiɛn bikɛ ben kɛ raar kä bi tha̱a̱ŋ kiɛn ben kɛ rɛ yiër. So tɛkɛ speedboat ni ti ca nɔŋ ɛ Russia ti ca wi̱c jiɛn yieen mäc ɛn speedboat tɔtɔ ca wi̱c jiɛn ca yieen mäc. Bia moc kɛ tet, bia moc kɛ wum, bia moc kɛ waŋ, bia rɔ kuethin. It doesn't matter to me. What is matter to me ɣöö nyieny ni kɛ ja̱ŋ. Ɛn ɣöö kɔn mi ca rial kä ɣöö ta̱nɛ kɛ ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ cɛ rial kä tɛ ko̱r kɛ kɔn. So ji̱ ram mi ŋut i̱ däär ɔ mi guiy yɛ ti kɛ tɛ ja̱ŋ mi gɔaa kɛ ji̱. Te rin däär ɔ ba ilɛ bi jiɛth thi̱n. Min dee lar yɛn wärä diaal go̱o̱r ni bia liŋ a gɔaa bia understand ɣöö gaatdan a kɔn kɛ ja̱ŋ. Mi dhal a nyiey ni munä la wä na ba ja̱ŋ ka̱m mut bi na wä yiëth. Bikɛ lɛ ben ba nuɔrä ka̱m ɛ jɛn jɛn thi̱n tätdɛ mɛ. Ɛn ni wä duɔɔr ca ŋut ca rɛydɛ moc kɛ kaki kä ca rɛydɛ moc kɛ mäc. Ɛ jɛn an ci la wä la different wä lɛ duec ni mac. Duŋ a ta̱a̱ ɛ wal dee ben ni kɛn kɛ munä dee lɛ yiëth kɛ the same thing. Dee kɛ bi wa mut kɛ nuɔrä. So kä kɔn bä banɛ but wanɛ mut kä ja̱a̱ŋ. Kɛ jɛn. So ɛn jɛn ŋuɔ̱n ɛ thi̱n nɛnɛ kä rɔɔdɛ change. Cɛ rɔɔdɛ kulɛ change cɛ rɔɔdɛ jakä mɛ cɛ kɛ civilization time ɛ wä nɛnɛ cɛ la ko̱r mɛ inä. Mi dhanɛ ko̱r munä. Tɛ pɛn cɛ la ko̱r mɛ inä. Min dee lar yɛ wä nɛnɛ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Cuɔc la naŋ ɛ kamdan tɛ kɛ kum mi nyieny kɔn South Sudan thilɛ kumɛ. Thilɛ kum mi nyieny kɛ kɔn mɔɛŋ kɛ thäm. Can dee mi nyieny kɛ 64 tribe kɔn wärä kɔn kɔrɔdan cɛ dee tuɔ. Wä dee nyieny kɛ 64 tribe cɛ dee tuɔ. Ni kɔn wä ŋa̱cni jɛ wä can dee lat bä nuɔr mara bä ŋa̱c ŋɔa. Ca dee nhɔk ni banɔ nyieny kɛ Junubin diaal. Dɔkɔ ko̱r mi lori ni Junubin diaal. Ca nɛ dee nhɔk kɛ ŋäc kɔn kathara kɔn wä ŋäc kɔn wä nɛ dee wä pew ni kɛ nɛ dee wä pew ni mɔɛŋ kɛ thäm. Kɔn ni car ni ŋa̱cni car ŋa̱cni run kɛnɛ muɔlɛ. Thilɛ mɛ dee kɔn mɛ ruan kä wunɛ nɛ guɛcnɛ jɛ gɔaa kä banɛ gui lakin ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa wä kamdan kɛ ja̱ŋ. Cɛ go̱o̱r kɛ guɛc. Jɛ la jiɔ yɛn walɛ mɛ kɛ rɔ walɛ mɛ. Banɛ wä tɔrɛ ja̱a̱nɛ. A kɔn wä buɔrɛ ja̱a̱nɛ. Te yar. Ɛ wä kɔn wä buɔrɛ ja̱a̱nɛ bɛ buɔrɛ nɛ dhɔr ja̱a̱nɛ cɛ bi lɛ buɔrɛ dhɔran. Wä burɛ bä kɔn kɛ nhial ti bɛ waŋ a dhɔr ja̱a̱n ciɛ dhɔran. Lakin wanɛ jɛ lip dhɔran ti bɛ waŋ kɛ nyin kɔn. Cuɔnɛ jɛ lip dhɔran. Wanɛ lip dhɔriɛn. Bɛ kulɛ waŋ a dhɔriɛn mi bä ba bɔn a dhɔriɛn. Jɛn ba lɛl nɔnɔ. Rɛw rɛ mi dɛ diɛn wo nɛ ɣä waya mi tɛkɛ preparation. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔn nɛ Jubɛ tharɛ mɔ diɛw jɛ bɛ tɛkɛ ti bi tuɔ thin thar Jubɛ. So tanɛ patient ti bi tuɔ thar Jubɛ. Kɛ news kɛ kui̱ guandit. Thi news ti gɔaa ti cɔni jɛ thi ram mi cieŋ ni tax kɛ thi ram mi cieŋ ni gɔrɔ kɛ wo cɛ wädi kɛ cikɛ baadi thi la raan. Ko jiɛk wo ba duɔr ma kathar jɛ bɛ lat. Thi ram mi cieŋ tax kɛ thi ram mi cieŋ yɔrɔ kɛ mi thi ram kɛl mi yɔrɔ kɛ. Kɛ US wani cɛ jiɔ gul mal rɔɔdɛ mɔ. Cɛ ŋä jɔɔ kä ŋä yɔrä kä Jubɛ bi nyɔ cɔl jɔw kärɛ ŋä cɔl jɔw mɔ tɛdi. So kärɛ ŋä cɔl jɔw ɛn ɣöö cɛ wä jiɛn jɛ thilɛ duɔɔr kɛ ɣöö cɛ wä jiɛn jɛ tɛkɛ duɔɔr kɛn ɣöö duɔɔr cɛ tëëdi kɛ jɛ kayɛ lɛ ŋa̱c. Kayɛ lɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu ni cu pek kɛ jɛ kä ji̱ raan mi go̱r kɛ information kä ji̱ raan kɛ media kä ca ji̱ jiök ŋa ɣä luäŋä kɛ go̱r ɛn ni kä kiriɛ wä jɛ bi wä ni kayɛ wä jɛ bi ram a kulɛ bi luɔi go̱r kɛ bi wä ni cɛ jɛ kä mi cɛ jɛ thi̱n ɛn. Min di lar yɛn gaat maar kɛ nyiɛ maar ɛn ɣöö mɛ ci raan tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mɛ dhäl liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r. A jɛ la luɔ̱ɔ̱n a cu la käp ni kɛ kɛ rɔɔdu. Cakɛ bi lar a ba kam group ŋu, ba kam group ŋu, ba kam group ŋu. Cɛ nyɛ naan bi kɔn luɔ mi luɔ kɔn kɛ media, luɔ kɛ la rual na dial kɛ media. Ba ŋa̱c mɛ ci la rual tɛkɛ riɛk. Ji̱ ram mi nan la guiy yɛ wun nɛ ŋuam bia kä käp yɛn group ci nyaŋu mɔ kɛ yɛn ci nyaŋu. Amä go̱o̱rä ji̱. I don't have nothing to do. Malumat kä ŋa̱c guam bi ben thin. So lakin mi dee lar jiɛ a jɛ run nɛ kɔn share na malumat. Share na malumat. Gɔ̱a̱rä kɛ nɛy. Banyɛ kɛ nɛy la voice. Banyɛ kɛ ŋä bia ŋä jɔ dɛŋ nɛ mi cakɔ jɛn. Bia bany Galuk, bia bany Nyandɔm, Bia ba̱ny nya lɛlɛ. Ɛn ram cia jek kɔmɔ. Bia ba̱ny ga̱y bol. Bia ba̱ny nyɛrɛ ti warriors nɛ. Bia ram ci jɛ ba̱ny jɛ mɔ, mɔ guiy ci ku tuas muɔrɔ. Give it to him, bakɔ bɛ liŋ kä jɛ bä, ko kɔn ya liɛŋ kɔrɔda. Ɛ media mɔ kɔn ya takɔ thin. So min dee lar yɛ wunɛ nɛ, mi ciɛ guic na ca bi ŋa̱l cuɔpä deŋ. Käm ni yɛ Galuk, kä mi ciɛ guic ɛ wunɛ nɛ di, käm ni yɛ man wärä diaal, mi ciɛ guic ca bi ŋa̱l cuɔpä deŋ, thup ni jɛ nyɛrɛ, thup ni jɛ nyalɛlɛ, kɛ thup ni jɛ warriors nɛ. So all these things kɛ kɛ nyin kɔn in go̱r kɔn kɛ. Ko ban tekɛ communication. Min bɛc ni jɛ rɛy cieŋ, cieŋ mi thil rɛy dɛ ruac, cieŋ mi ci ruac. Kä ca lär ŋɔa ca la gɔaa cieŋ ɛmɔ. Mi wanɛ tëë ca rɔ ruac, kä cia kɔ luäk, ca kɔ bi gɔw bä. Ba gɔw kɔ luaak kɔ. Kä ba gɔw kɔ jek ni ŋɔa kä yɛ bä, ba kɛ bɛ nyɔm a rɛy ruac. Ŋän run dee ruac, run dee ruac, tɛ case mi dee ruac thin. Keth da̱rä wä run dee ruac thin, lakin ka ŋa̱c bä gua̱c jɛ run. Run bä la too busy lɔŋ. Unless bä la Sunday ma ka la too busy, lakin diɛw jɛ run bä la too busy lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ kɛ Saturday kä kɔ run bä la too busy lɔŋ. Kɛ program kɛ ti kɔn jɛ set kɛ rɔɔdɛ, bä yɛ rɔ run bä la busy shadid. Rɛw ti dee ruac thin, bä kɛ mention ŋuɔrɛ ka ruac thin, cä ŋuɔrɛ ruac thin ɛ juɔmi bä, bä kɛ mention ɛ rɛw. Kɛl ɛ duŋ kuën. Mi la ɣɔn a kuɛn kä Africa is good cɛ jiɛk. Cɛ ka ruac thin in tëë kɔn in ŋuɔnɛ ci na gaa ci na rual ca wä tɛk cieŋ mi ci wä kuɛn ci na rual thin ci na gaa thin ci na kuɛ thin. I don't see it. Jɛn ɛ duundɛ jɛ ram opinion dɛ duundɛ mi wɛla ni jɛ lap jɛn. Kär ji̱ jiɔ bɛ ŋun yaŋ. Kär ji̱ jiɔ bɛ ŋun ɣɔk. Kär ji̱ jiɔ dhol ɛmɛn nɛ bɛ guɛy nɛ jɛ kɔn ji̱. Kär ji̱ cɔl adi. Kär ji̱ cɔl bi wula mäth ɛ cäŋ kuɛn. Ɛŋu mi naŋ ji̱ rɔl thin. Ɛ jɛn kärɔa ni wä bur wɛ kuɛn. Ɛ jɛ wä kuɛn. Ma ciek. Ɛ jɛ wä kuɛn. Ma wur ɛ jɛ wä kuɛn. Lar ɛ jɛn bɛ kuɛn. So cieŋ mi di̱i̱t. Ɛ cieŋ mi tɔt. Ɛ nyam mi tɔt. Ɛ nyam mi di̱i̱t. Ɛ nyam mi pɛn därɔ. Ɛ wur mi pɛn därɔ. There is no need for it. Wä banɛ bɛ waste time dan gak ni thin. Cɛ den waste time dan mi gak ni thin. Kɔn tanɛ kɛ riɛ mɔ jaŋ nhiam dan tanɛ riɛ jaŋ ŋa. Ti diaal in kuɛn ni ti kɛ ŋun cuɔn kuɛn thin gaat maar kɛ nyiɛ maar. A ram lä dun mi nhɔwɛ mi cɛ jiɛn lɛ rɛ nɛn ciɛ mɔ kuɛn kɛ jiɛn dhol mɔ kɛ ca dhɔk ɛŋu mi naŋ kɔn thin. Lanɛ nɛ mi nan bi society bɛ naŋ nhiam. Min bi duŋ jäŋ ɛmɛ bɛ woc. Rɛwdɛ ɛ duŋ Libya. Gaat cuc kɛ kɛ Libya. Cɛ rɛ mi ci Galuk ruac thin, kä ci ŋa̱t diɛ ruac thin, kä ci nyɛr pal thin, ci ni ci man ami ruac thin. Tɔ diaal ca kɛ kuɛn. Rɛw ti kɛn diɛ ruac thin duŋ Libya, kɛn ɛ duŋ kɛn mɛ kɛn bä ruac thin kɛ weekend ɛ bey. Kä cam winy ni na target. Liɛpä ni yɛ kä wä ni pal a ram ɔ dun mi lɛtɛ. Ɛ wi̱c an tekä mi na lɛr kɔn ni. Ɛ wi̱c an tekä duŋ jäŋä. Ɛ wi̱c an cuɔrɔ confuse kɛ personal ni. Cuɔnɛ wi̱c an bä kɛ ti ŋäci wä ni ɛ opinion dɛ rami ɛ mi lɛ tɛ lap jɛn. So ciɛ kueth kɛ yɛ kueth ciɛ kaw cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kaw cuɔ̱ŋ cɛ nyɛ ram luɔ̱ŋ ni jɛ ko cɛ decision ni cɛ mɛk. So kɔn ŋäm la lo̱k rɔ a lɛ yual kueth jɛ lo̱k cɛ go̱r kɛnɛ la na jɔɔr kɛ kueth cakɛ la na ko kɔn gua̱a̱th tɛnɛ thin ni te kɔn kɛ riɛk ɛmɛ lip kɔn. Ɛn duun jäŋä mɛ bia guic la riɛk ɛmɛ duun tiit. Ɛmɛ ca riɛk ɛmɛ ca plan mɛ ca lät. Third nine lɔw. Dhɛl guic duun jäŋä ciek kui̱ yɛ. Gaat ɛmɛ dääk ni ciek kɛnɛ wut. Kä dääk gaat kɛ mandiɛn. Gaat kanɛ kɛ kɛnɛ kɛ waydiɛn. Ni kɛ Nairobi. Gaat kɛnɛ kɛ malendiɛn. Ni Kampala. Ram kɛ kɛ ɛmɛn man ku man te tha̱a̱ŋ man ku te kä Juba lät kɛ yio̱w. Gaat bɛ kɛ ba̱ny nyiman. And then bɛ wä go̱r yio̱o̱nä kä Juba bɛ bi nyuur kä Juba. Wurɛn nyuur kä wurɛ nyuur kä Pa̱a̱n gat kɛ wurɛ nyuur kä Bintiw. Kä jɛn ni cek te kä Juba. Kä gaat te kä Kampala kuɛl ku gua̱a̱m jɔk tɔ gaat man nɔ can dee jiɛn riɛk kɔn. Wur ni rɛy cieŋ ciek te däär kä Juba gaat te ni kä Uganda. Ɛn gaat cakɛ bi lɛ pieth kɛn bä. Ko pieth kɛ nyimandiɛn tɔt gaat cakɛ bi pieth kɛn. Gaat tɔ bikɛ pieth kɛ wi̱c Uganda, bikɛ pieth kɛ wi̱c Gɔlä kɛ wi̱c Kenya kɛ wi̱c Ethiopia, bikɛ pieth kɛ wi̱c Gɔlä. Gua̱ndiɛn in wänɛ mi a jɛn ta̱a̱ gaat wänɛ mi bä tɛkɛ jɛ lɛ pieth ɛ la wuɔ wi̱cɛ wänɛ mi ɛ busy kɛ ko̱rä. Ciekɛn wänɛ mi ɛ busy kɛ go̱r kä mɛ ba cam ɛ gaat wi̱i̱ ɛ gaat ɛ ciɛk ma man duɔ cak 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 ɔ thim ɛ cam kɔ. Gaat ɛ wi̱i̱ kä wänɛ mi a rɔ ca kɔn cuŋ thi̱n ɛ ja̱ŋ ɔ. Diɛn jɛ kui̱ ɛ riɛk. Tɛ riɛk wä dee bä riɛk mi ci da̱a̱k gaatku. Tɛkɛ riɛk Mä dee bal ni riɛk mi ci ji̱ da̱a̱k kɛ gaatku kɛ ciekku cɛ ji̱ da̱a̱k kɛ muɔɔr cɛ ji̱ da̱a̱k kɛ nyimuɔɔr. Tɛkɛ riɛk mi dee leny. Tɛ riɛk mi dee leny ji̱n cärä kä ruac nyuuri riɛk mi dääk ji̱ kɛ gaatku tɛ riɛk mi dee leny. A jɛ lar yɛ wä nɛnɛ kɔn go̱o̱nɛ wä nɛnɛ. Bi wi̱can Mister Jigmir. My point jɛ nɛn, my point jɛ wä nɛnɛ. Mi lat nɛ jɛ wä nɛnɛ cuɔnɛ wi̱can kueŋ thi̱n. Cɛ jo̱o̱n ji̱ bɛ bɛ lat rɛ bɛ na bɛ jɛ wi̱i̱ a kuën nɛ kɛ cuɔrɛ kuën. My other point ni kɛ ko cɛ nɛn kueth na lɔŋ thi̱n. Ko duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ nɛn kä ti rɛy la jo̱o̱n a nɛn dee päl. This is my point. Mä ji̱ lo̱w jɛ ruac mɔ mä go̱o̱r ji̱, lakin my point ŋän dee päl. Cɛ wun ɛn den na fok kɛ thi̱n ko ta fa ji̱ ri ŋuan ci na fok kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn thilɛ guɛc jɛ thilɛ dirɛ thilɛ noni den na fok kɛ thi̱n jɛ ni guɛc ni jɛ ŋän guɛc ni riɛk di tanɛ thi̱n ɛ. Kɔn dee ni guɛc ni riɛk mi tanɛ thi̱n can dee guɛc ni pua̱ny kɔn. Kɔn dee ni guɛc ni riɛk di tanɛ thi̱n can dee guɛc ni pua̱ny kɔn jɛ luɔt dee nɔ Mister Jigmir. Jɛ luɔt dee nɔ. Luɔtdɛ ni wun ni, don't let us focus in issue ni ti tɔ personal. Let us focus in mi riɛk nan min thoŋ kɔn. Riɛk mi ci jaat jak ti gaat go̱o̱lɛ kɛn mänɛ. Riɛk ti ci wun jaat ti wun go̱o̱lɛ mɛ. Riɛk mi ci cieŋ ci nyuur guäth kɛlɛ. Riɛk mi ci na mi̱th guäth kɛlɛ. Riɛk mi ci na ruac kɛlɛ. A jɛ riɛk in di̱t ni jɛn. Mɛ lat kɛ ja̱ŋ mɛ lät kä kɔn set up ɛ. Rana jɛ lar ji̱. Mister Jigmir yɛn a tha̱a̱ŋ gan ma ti ɔkiɛn. Ilar mi a wunɛ. Raan cäŋ a ŋi̱th. Raan cäŋ a ŋi̱thɛ kɛnɛ wujɛ. Mi ci ŋi̱th mɔ cɛ tekɛ problem. Mani puɔ̱nydu bɛ te problem. Carä ku mi cikɛ nuɛ̈ɛ̈n di duɔ̱p deri yɛ dui̱r. Mi carä ku nuɛ̈ɛ̈n duɔ̱p deri yɛ dui̱r ɛn duɔ̱p. Ni duɔ̱p deri yɛ dui̱r kä ŋi̱n jɛn duɔ̱p lɛ kä ciɛ dɛ nɛn. Ko nɛn ni lɔc ci nɛn ni nyin nɛn ni lɔc. Lɔc jɛn ku ŋual a bär mäcu. A lɔc puɔ̱nydɛ kɛnɛ car kɛn kual a ŋuɔr bi mɛ lɛl a walɛ bi mɛ rum bi wee. Bär program ni ku diaal bikɛ bär a ruidu kä bikɛ bär a carä ku. Cuɔnɛ wi̱can, cuɔnɛ jɛ moc ti canɛ bi luäŋ kɛ kap. Cuɔnɛ wi̱can moc bɛ mɔ mɛ leny duun jäŋä. Kɔn duun jäŋä kä ŋäŋän mi lar jɛ yiëë nuɔrä. Cia nɛn ti kɔth diaal jɛn duun jäŋä. Thank you, Tɔr. Ɔ, ɛnɔnɔ, a jɛn tëk kɛɛliw. Tëk mi cɛ te mi ci dueer ciënu bi nyuur. Bi wä nɛnɛ dee wä dee wä, lakin ɛn cuɔrɛ jɛ car, ɛn cuɔrɛ jɛ guic. Min bɛ ŋäraar ɛn jiɔ yio̱w nɛnɛ. Ɛn ɛn dee ruac thi̱n dee na jiɔ pal ni jɛ. Cuɔnɛ diɛɛr thi̱n, cuɔnɛ rɔ kueth thi̱n, cuɔnɛ wi̱can bäkɛ jɛ, cuɔnɛ jɛ guic hasɛ dirɛ, ci tuɔɔk ni jɛn. Ko̱ ŋɔa diaal mi cia tekɛ riɛk bi ti nyin ŋuan bikɛ tuɔɔk. Bi culture mi ci mɔ culture wun bɛ bɛ rɛc. Bi mi ci mɔ dun wun bɛ cunh rɛc. Lakin cia la guɛy ni kɛ. La guɛy ni gua̱a̱m bɛ riɛk thi̱n riɛk mɛ mi bi ti kulɛ thɔl kɔ riɛk mɛ mi canɛ jɛ thɔl ni pany. Canɛ jɛ thɔl riɛk tɔ. Canɛ nyuur kɛ South Sudan nan. Ci dhɔr cɛ rɔ pal piny. Ɛ mashakil ni ji̱n ku dek lɛ beni kɛ mashakil ni ti. Dek kɛ beni kɛ. Ti gua̱a̱ dee kɛ ben thi̱n. Ɛ mashakil ni ti ni ɣöö bi ciek lɛ jiɛɛr kɛ bi ŋu lɛ jiɛɛr bi ŋu lɛ cikɛ dee mɛr ben. Koni muɛkɛ na mashakil ni tuɔkɛ ni kɛ nyin South Sudan. Kɔn la̱t ni rɔ thuɔ̱ɔ̱. Cuɔ la guɛy ni ɣöö duun jäŋä cärɛ mɛ kuiyɛ. Duun jäŋä jɛn kɔs diaal bi kuɛ kɔn keep busy kɛ mashakil ni ti bɛ mɛ nyɔrɛ bɛ kɔn keep busy ko̱ŋä cɛ kɔn cuŋ rɛy rikä. Lakin cɛ nɛn yɛn tha̱a̱ŋ nath. Ɛn ɣöö riɛk ɛ ja̱ŋ cɛ nɛn yɛn tha̱a̱ŋ nath. Nɛn ni wun ɛnɛ, ɛ ja̱ŋ, ɛ gulɛn, ɛ muɔlɛn, ɛ waydu, ɛ nääru, ci kuɛn kä kɛ, ca nyimuɔr kuɛn, ca nyɛdämuɔr kuɛn, kɛn gui̱dɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ lakin ɛ mushkila. Ɛ mushkila. Jɛn dee la̱r yɛ. Ja̱ŋ duŋ jäŋ ma la̱r yɛn i̱ ciaŋ mi cia i̱ guic agɔaa. Ja̱ŋ wɛɛkɛ plan 39 Lɔw, wɛɛkɛ bi pɛn i̱ guic in dial ɔ kup, ti gɔaa wɛɛkɛ thi̱n. Ca kɛ la̱r kɔ ba kueŋ ni ba kueŋ puɔ̱nydu ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ci bɔw ni bɛ raar, cakɛ ji̱ kä, nuɔ̱ɔ̱r a mi ji̱ tɛ culture mi ji̱ mac ni nyin nath, la ca mi ni nyin nath, ca gɔr bɔw ni ti kuɛn kɛ naath, nuɔ̱ɔ̱r a mi ji̱, la mac ɣɔk nath, nuɔ̱ɔ̱r tekɛ kɛ nyin nath, cɛ tekɛ kuakɛ, nuɔ̱ɔ̱r yan ti nyin ŋuan ti ji̱, ti cäŋ ni ji̱n, mi ci bi ni guic kɛ dee lɔc wi̱c ji̱. Ciɛ kɛn kɔn banɛ focus in kɛ go̱r bɛ attention nan bɛ wuc. Ŋi̱dhan a jɛ ca ŋa̱r ŋa̱r kɛ ti ɣɔ̱kiɛn. Ŋi̱dhan a jɛ tekɛ ɣöö banɛ mushkila jäŋä mɛ banɛ jɛ thudi muɛŋä kɛ tham. Ŋi̱dhan a jɛ tekɛ mushkila jäŋä banɛ thudi. This is my focus. Ni mëë ni kɛ 214. Ni mëë ci ɣɔɔ tuɔɔk kɛ 214. My focus kɛɛliw a jɛn wun ni mushkila jäŋä mɛ dee thudi kä South Sudan ni nuɔla mɛr tanä. Ko ja̱ŋ cɛ kɔt jɔw na yɛn a jakä mɔlä. A jiɛn lo̱o̱n ni jɛ kä ruaadɛ duɔth tɔ̱kiɛn kɛ ba rial kä raan kɛ tet. Lakin focus dan kä wä nɛ duŋ jäŋ a ba thuk duŋ yɛn focus. Yɛn na wä kidɛ cɛ go̱rɔ bärä na wä kidɛ cɛ go̱rɔ. Mayɛ ji̱ wä kidɛ cɛ go̱rɔ. Jiɛkɛ. Jiɛkɛ cɛ gɔaa. Thirdly, ni di kɔla bun ni gal lɛ ni dhɔr mi wi̱i̱ ni kɛ raar kɔn diaal wi̱i̱ ni raar mɔ ji̱ raar te gui̱ te pany ti la bä ni bɛ gui̱ bi ni ruac kɛ duŋ cieŋ. Gaar kɔn di kɛ nyuur bɛ kɛ mɛr kɛ bɛ dee ni cieŋ bä cɛ ni dee dhal. Lakin jɛ ni guic kɛ ciaŋ na ba cieŋ yɛ jaŋ. Ba bi cieŋ ni gaat ni gat bɛ but ni dhɔr a Pangak cɛ gaat kɛ la bi guic kɛ dhɔl Pangak. Pangak mɔ thik cieŋ thin kä thik dhɔr thin dee la Pangak di. Pangak ɛ na a community. Nasir ɛ na a community. Mu kɛ thin ji̱ Nasir mi wä thin dhɔr mi wä na thin mi cual Nasir mi na wä nyuth thin mi bi community bɛ wä nyuth thin kä ruanɛ bi na kiɛn ni kɛ diit kiɛn bi na pal ni kɛ mi go̱o̱r na jäli rɛy Nasir nan kɛ cioku wi̱nɛ dhɔ jɛ yi bilɛ wä ni wulaŋ kɛ cioku bilɛ jiɛn bi wä ni rɛy lɔk kɛ cioku mi canɛ kɛ bi jiɛn kar biɛ mi kɛ muɔtɔr bi jiɛn wi̱i̱ rɛy lɔk. Bi jiɛn kar biɛ du libi ni ithi thol biɛ lɛ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ rɛy lɔkä wi̱i̱ mɔŋä thin bi wä luny jɔw rur kɛ bi luny jɔw muɔlä wi̱i̱ vacation ni rɛy Gaajaak bi wä ni luŋ cuk wi̱i̱ vacation ni bi jiɛn wi̱i̱ vacation ni rɛy Bentiu ma kan lan tɔtɔ. Ma kan kɛ lat tɔtɔ. Gaat kɔn bikɛ bɛ cuuy. Kɔn lɛ ni future generation ci ni lɛ ni generation damɛ, generation damɛ ca dämɛru a generation ti jɔwda. Cɛ kɔ dämɛru. Lakin cakɔ jɛ bi nyuɔth no̱o̱n wä bakɔ nɛy ti kɔn ti jɔwda bakɛ dämɛru. Cieŋ in dɛŋ cɛ jɛ go̱r ni kɔn ti jɔwda bakɛ dämɛru. Tɛ gaat nyiet ti nyin gɔw, tɛ gaat dhɔl ti nyin gɔw ti bi raar. One day bikɛ bi raar scientist, bikɛ bi raar kɛ engineer. Cɛ jɛ go̱r bakɛ destroy. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Mi la bä nɛ raar ci nɛ bä raar kɛ wä nhɔk nɛ ruac bä nɛ raar kɛ ti ca na gäi. Jɛn kual jɔni ji̱ Pangak. Lap ji̱ Jizira. Ti kɔn cäŋ thok yiër guäth nan tɛkɛ dec mi ba nööŋ mi bi yiëth kɛ kä tuŋɛ kɛ bikɛ wee wä. Yɛn kɔn tiakä tam buɔ̱ŋ kui̱ mɛnɛ kui̱ Pangak. Tam buɔ̱ŋ thok yiër gɛ̈rɛ jɛ kä tɔt wɛɛrɛ. Wɛɛrɛ Jizira wɛɛrɛ didi gɛ̈rɛ jɛ tam buɔ̱ŋ. Ko tam buɔ̱ŋ bɛ bo ko cɛ kɔn bo mi dan nɛ wuluny. Mi wi̱i̱ bo ni kiɛn wä ro̱ŋ bikɛ wä rɛ ni lɛr. Mi wa ji̱ ko jɛn lar a wuluny kuoth thädɛ mi cɛ lar a wuni nɛm. Mi wa tuŋɛ wä käpä kɛn mi wa gar a juɛ raar kɛn kä tuŋɛ kɛn tin. Bikɛ wä ni lɛr. Bikɛ ba lɛr wä nyɔk käpä kɛn. Ban thok wath nan ba käpä kɛn kɛɛliw. Ko go̱r ni thok wath kɛn. So min kul ti jɛn thin wä yɛn ɛ di kɔn, ci bi la ji̱ wanɛ news wä go̱r. Ruac yɛ pan. Jathin. Kuɛ mɔ ci tuɔth thin walɛ mɛ. Yɛn wä diaal liɛŋ aŋa gɔaa. Duɔr ja piny. Ba ilɛ bä jɔn wä thilɛ ŋu thilɛ ŋu duɔr ja piny. Go̱rɛ wä yɛn diaal bia go̱rɛ maluman ma karɛ jiɛ bä. Ba wä lɔc ŋä than a dɛŋ kɛnɛ jiɛ nɛ pan cɛrɛ ma guadɛ. Ba lɛ nyɔk guɛy. Ba lɛ nyɔk go̱r. Ko nɛ pan cɛ bɛy. Pua̱ny nɛ na, pua̱ny na cikɛ bɛy lɔŋ thin. Ko dee duɔr cɛp ŋuarɛ mɛ kɛ run kɛ mul di ma mɛ na ci duɔr tuɔ cɛ gɔaa. So mi lat a yië pan wä kɛn go̱r kɛ kɛn kua̱r kɔn kɛn gat kɔn ca yɛn. Go̱r kɛ dee kɛ lär kä duɔr. Wun a thuɔk go̱r a tharɛ. Thuɔnɛ jɛ päl. Thuɔnɛ jɛ päl mi cɛ biɛt nɔnɔ wun nɛ. Ɛ kɛ lat kɛ kɛ ŋuan nɛ tɔ̱ kɛ wun nɔ. Ɛ go̱r kɛ ba nɛ kɔn ti kɔn guic kɔn ba kɛ lär dee nit ba kɛ lär kä duɔr. Go̱r na tharɛ. Kɔn diaal wanɛ go̱r thin. Mi wɛɛ wä jiɛ cɛ gua̱dɛ ran gɔr kä bɛ ŋä jiɔ dɛk ni ran cɛ gua̱dɛ. And then bal lɛ nyɔk guic kɛ next month kɛ next gua̱ bi bɛ nɔ. Cuɔt ni la tuainɛ kä message kä canɛ wä go̱r. Bilin ni yɛ ca lanɛ dee ŋɔkɛ biɛ wä gä. No. La wä go̱ri bä, yɔni bä kɛ Jubɛ muɔrɔ kat bi yar garɛ nduɔr. Ram mi gɔaa mi ŋäth bä ŋɔa bi ti ram kiɛn biɛ lar ji̱ wä wurɛ ndhɔrɛ. Kɔn ni bɛ ji̱ Jubɛ cikɛ ruacɛ puc. Lakin tanɛ kɛ ni ti ba jiɛ. Te di kɛl kɛl ti lɔ jiɛn kɛ nuɔr. Te nuɔr kɛl kɛl ti bum lɔ jiɛn kɛ wä ŋä nuɔr. Cɔr a rɔ dee ŋä nuɔr. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Garɛ Pangak ria rɔkä ti akur. Garɛ Dɔw ria rɔkä ti akur. Wä darɛ wä ti bikɛ te kur in this week kɛ next week. So gua rɔ ria rɔkä ti akur. Ni kur in kur ciɛ ruay. Ciɛ ruay kɛ lɛp ti akur. So yɛn garɛ Jizira, kɛnɛ garɛ Dɔw ti thok yiëë thɔŋ mi ti akur mi ben kä yɛ. Ria la rɔkä in kur mi liɛpɛ jɛ gɔaa. Cuɔrɛ jɛ liɛpɛ nyuɔr nyuɔr. Cuɔrɛ jɛ lip kɛ ruayni, cuɔrɛ jɛ lip kɛ lep, cuɔrɛ jɛ lip kɛ kuëëth, liɛpɛ jɛ lap ko̱r. Liɛpɛ jɛ lap ko̱r. Tiakɛ ko̱r. Yɛn garɛ Dɔw cuɔrɛ nin. Jɛ cuɔr a jakä ni yɛn ka rɛ dɔɔ bia bun ni yɛ wi̱i̱ kiɛ dɔɔ na thil ŋu thil dee mɛ päl thi̱n. A dul a wɛ tɔ̱ thiäkä cɛ ta̱a̱ nan te luny. Luny ca dee mɛ wi̱i̱ a te luny ni mɛ cɛ la wɛ tɔ̱ wi̱i̱ jɔm luny. Cɛ tɔ̱ wi̱i̱ jɔm gua̱n an bekɛ juɔm ni cɛ tɔ̱ thi̱n. Ko̱ŋ ɛ rɛ ba ŋuɔ̱c ɛ ley. Ɛ ley ti kɔn derɛ cam ba wä tɔ̱ gua̱n an ku juɔm lɛ wä thi̱n. Ko bi juɔm kɛ lɔ jɔw dɛnɛ ba wä tɔ̱ thi̱n. Bɛ ley ku lɛ wä dhɔm thi̱n wɛkɛ käp wɛkɛ cam. So the same thing bɛ tɔ̱ ca dee mɛ ŋee ley la wɛ nɛ ma̱a̱th bɛ ŋa bɛ ley pa̱rä kä. The same thing kä kɛ jäl kɛ nɛ ma̱a̱th kä wä ba kɔn pa̱rä kä kɔn waya ba kɔn la mam kɛ ni ciaŋ thiäkä. A jiɛ lät kɛ kɛ lakin kɔn go̱r banɛ car kä wä gua̱n tɛ̈r. Mi cɛ go̱r nɛ bia nyieny bia nyieny. Mal thil ram mi lo̱ mal. Mal mɔ jäl kɛ kun puɔyɔ. Dhɔr mɔ bɛ te mal mɔ ba dee diɛn nan ba wuyɛ kɛn ba naŋ ba wuli ba ŋudiɛn ba wuy nyin kiɛn diaal kɔn mɔ ma päth nä kiɛn ci nɛ kɛ go̱r. Mɔ ma päth nä kiɛn ci nɛ kɛ go̱r. Bi nɛ nyuur. So ba dap banɛ kul bi ruac kɛ mal mɛ te mal mi go̱r kɛ ba lat kɛ ŋu. Bi na but ni jɛ ca lat garä bulä ɛn wunɛ ni mi go̱r jɛ bɛ gɔaa kuiŋ ni kuiŋ garä kun dee ba gat kuiŋ dee cia gat kɔ dee päl mɛ kua kul bɛ ya gat kun. Ɛ kɛ dee ni yɛn ja̱a̱ŋ cɛ gɔaa. Mushkila kä South Sudan ɛ ja̱ŋ kɛnɛ nuɔr. Ɛ ja̱ŋ ɛnɛ ni nuɔr bi giɛn ni piny bi näk bi thi kuay. Ɛ nuɔr cie bi luɔ̱ŋ ɛ näk bi thi kuay bä te kuay. Bä nyiŋ kɛ ji̱ ko̱r bi kulɛ te kuay. Ley mi cɔal ɛ ko̱r gaat maar jɛ ri̱ny kɔ ko̱r. Mi nɛn ni jɛ mɔ lo̱c jɛ than na na ci nyieny ba na thu ba na dhɔr. Ma thilɛ ko̱r dhɔr mɛ cɛ la cuŋ cäŋ nɛ mɛr kɛ mɛ mëë cɛ kään thilɛ ko̱r cɛ yɛn ɛ ci nyieny kɛ Iraq. Cɛ jɛn ɛ ci nyieny kɛ ŋa̱ ŋa̱ ko̱r ɛ mi nan ɛ wee naath jɛn tekɛ naath. So without no war there is no peace. Liɛŋɛ jɛ yɛn nuɔrɛ without no war there is no peace. Ja̱ŋ ma kanɛ nyieny kɛ jɛ. Ɛ kanɛ jɛ tɛɛr kɛ jɛ ja̱ŋ kɔn te kä Makal. Especially ɛn ja̱ŋ Makal kɛnɛ ja̱ŋ Buɔr gua̱th da̱rä wä liɛŋɛ kɛ gɔaa ja̱ŋ Makal kɛnɛ ja̱ŋ Buɔr. Ja̱ŋ ala nil gonɛ gueydiɛn kɔn nuɔrɛ. Thuɔnɛ gueydiɛn bäl. Ja̱ŋ tin jiɛn ni kɛn tin bɛy ni kɛn tin jiɛn ni kɛn ɛ kɛn ja̱ŋ ala nil. Di te bar kɛ dhɛl banɛ kɛ rɔ ca jɛ. Ti nan kɛ banɛ kɛ lɛ jɛ. Te bar kɛ dhɛl ba kɛ lɛ wä jɛ. Kualɛ thun kualɛ lat nɛ lar kɛ kɛn ti te kɔn kɛɛli. Ni diɛ lar yɛ wä ruɔni mɛ kɛ jɛn tɔdɛ bi bɛnɛ banɛ wä tɔr kɛɛl kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Tɔdɛ mɛ banɛ wä tɔr kɛɛl kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Jɛn diɛ lar yɛn wä rɛ diaal. Ti kɔn te ka Upper Nile wä ruɔni walɛ mɛ banɛ wä tɔr kɛ kɛɛl ja̱a̱ŋ. Banɛ gui tɔr kɛ la tɔr kɛ di ja̱a̱ŋ. La tɔr kɛ rɛy duëlä, la tɔr kɛ raar, la tɔr kɛ di. Cam kɛ kuan in akɛ tɔw ni walɛ kɛn ti ba kulɛ cam kɛ tɔt. Kɛ thikɛ kuat la cam kɛ kɛn kɛ tɔt. Ɛn tɛ ɛ la lat kɛ ŋuk kɛn ja̱a̱ŋ. Ta̱diɛn te kɛ rɔ di̱t tɔtɔ kɛn banɛ wä go̱r rɛ ja̱a̱nä, banɛ wä rɛ ja̱a̱nä, banɛ wä guic. Ciaŋ ni cieŋ kɛ. Ko ci na dee riaŋ kui̱ kɛl kɛ na na buɔth kui̱ kɛl cɛ dämɛ tuɔ. So jɛ dee lar yɛ nɔnɔ ɛn wunɛ dee, let us be ready and prepare for the next move. Nani mi wɛ kɔn rɛ ja̱a̱nä mi wä banɛ wä, banɛ tɔr kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Banɛ wä tɔr rɛ ja̱a̱nä. Banɛ lɛ wä ner malɛ ja̱a̱ŋ. Bi dhɛ lu jiök ni kɔn kɛ ni ciö bak. Ko kɛ ni cikɛ wä Nathir, jiök na ciö bak kä Nathir. Kä jiök na ciö bak kä Pangak. Kä jiök na tɛn mi ci lɛ guäni gua banɛ lɛ wä jiök malɛ. Cɛ na bi jiök ciö bak kä Pangak. Cɛ na bi jiök ciö bak kä Nathir, cɛ na bi jiök ciö bak kä Ulaŋ. Cɛ na bi jiök ciö bak rɛy Lɔkä. Cɛ na bi jiök ciö bak kä Bintiu. Ba wä jiök ni jɛ malɛ, nɛrɛ ja̱a̱n. Ba wä jiök ni jɛ malɛ ja̱ŋ. Bɛ kul ŋäc ja̱ŋ wä ni ca lo̱k nuɔrä. Kɔn diaal. Ca nuɔ̱ bi la̱t kɛ cäŋ kɛl, kɔn diaal banɛ ro̱ŋ thi̱n, kɔn diaal. Ca dee jɛ bi liŋ la dämɛ kɛ cäŋ kɛl. Lakin ba mi liŋ kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath. Cɛ kɛn diaal kɔn in dee liŋ kɛn wä ni lat kɛ dee ŋä luŋu. Cɛ kɛn diaal. Tɛ ram nan ni cɛ lɔcɛ bäl. Mi cɛ lɔcɛ bäl, lɛ mi guic lɔcɛ ni wä ni nɛ ko, raan mɛ nɛnɛ mɛ cɛ nan kɛ jɛ la tɛ tha̱a̱ŋ nath la. Ti dee raar thop lap jɛn. Tɛ tha̱a̱ŋ wun mi cɛ thil in kuɔn kɛ dee raar thop lap jɛn. Ɛ kɛn ri kɔn nɛ ti yuk dɔth mi ci raan thim kueŋ thok dee raar thop lap jɛn. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wun nɛ kɔn go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ wä tɔt rɛ ja̱a̱nɛ tɔt ɛmɛ bɛ kɔn wä jiɛ rɛ ja̱a̱nɛ. Ɛ jɛn message dan ben kä yɛn bä bi lar yɛ tɔt ɛmɛ. Banɛ wä tɔt rɛ ja̱a̱nɛ. Ɛ kɛ bä mbon nɛ kiɛn kɛ wä guɛth wä kɛ thin ɔ, but banɛ wä tɔt rɛ ja̱a̱nɛ. Ɛ kɛ wä palɛ jɛ kä jäl. Ba lakin ba dɔ tɔrɛ ja̱a̱nɛ. Ɛ kɛ wä nɛ bikɛ wä nɛ ba dɔ bi wä nɛ. Kɛ raan mi cɛ tuɔɔk bia gualɛ, bia gualɛ cieŋkun bia kɛ lɛ gualɛ cieŋ. Mɛ mɛ nhɔk jɛ pɛ thiaŋ la kɛ kɛ luam mɛ ŋuɛ̈ran. Amɛ gɔaa pɛ thiaŋ ya cɔl ji̱ mɔ. Mɛ gɔaa ɣöö nɛ wi̱i̱ dhɔr radiɛn ɔ. Balɛ wä dhɔriɛn. So ben ni jɔw bɛ kɔn ben car dhɔriɛn guäl. Ɛ guäl cɛ but ɛ wɛ dhɔran ɔ banɛ pal jɛ nɛ ban dhɔriɛn guäl ni. Banɛ lɛ wä jɔk nyuth jɛ wun nɛ cakɔ dhɔrun guäl. Ɛ kuɛ buri rɔ ri rɔ jɔw bä. Ɛ bɛ bɛy di jɛ kä kuɛ buri nyuur ɛ wuni. Ɛ bɛ bɛy di jɛ. So jɛn di lar yɛn wun di tɔt ɛmɛ. Ɛ banɛ tɔrɛ ja̱a̱nɛ rial na rɔkä kɔ banɛ tɔrɛ ja̱a̱nɛ. Banɛ dic ni kɔn kap yɛn nyɛrɛ bia dic ni kun kap wujun. Banɛ wärɛ ja̱a̱nɛ. Ca wärɛ ja̱a̱nɛ tɛ bɛl. Ɛ walɛ mɛ tɛ bɛl rɛ ja̱a̱nɛ ɛ walɛ. Kä ɣɔɔkiɛn cikɛ dap ɛlɔ̱ŋ walɛ rɛ ja̱a̱nɛ ku ja̱a̱nɛ mɔmɔ. Kä detkiɛn cikɛ dap ɛlɔ̱ŋ ma pɛlɛ anäkiɛn cikɛ dap ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rä banɛ kɛ lɛ wä guil. Banɛ kɛ lɛ wä ner. Kɛ banɛ wä kä shopping. Banɛ wä thuk. Banɛ ŋɔa wä kɔk kɛn ja̱a̱ŋ banɛ wä shopping. Ba kɛ lɛ wä go̱o̱r pɛlɛ anäkiɛn ɛ ti a cam kɛn bi na lɛ wä mithin ba lɛ wä kɔk kɛ. So jɛ ni lar yɛn nɔnɔ waya mi bɛ rial kä. Ɛ bɛ rɛ ja̱a̱nɛ bɛ wä guil soon. Bi lɔ jun tɛ yɛn wä diaal kɛ ɣöö ci waya mi cɛ rɛ ja̱a̱nɛ cɛ wä guil. A kɔn wa bok kɛɛl wä ni. Mɔ a kɔn wä bok kä Räŋ. Kɛ wa kɔn bok kä Makal. Ma thi kɔn kasara. Kasara wä bok kɔn kä Nasir, bok kɔn Pangak. Jɛn kasara dan nɔ. Mi ca kɔn yɛ bok rɛ pany nɛ kä Maluth. Kɛ ca kɔn wä bok kä Räŋ. Kɛ ca kɔn wä bok kä Kaka Tijari. Kɛ ca ma den gɔw jɔ. Den a gɔw. Lakin ba kɔn both ran jɛ ni jiɛk. Wä ba kɔn both ran a jɛ ni jiɛk. Kɛ ba bi both kɔn ni cäŋ. Duŋ wä ni kɔn kua kɔn wä both thɔŋ mi. Ma kä dee gɔaa kɔn. Kɛ ba jɛ ni ŋuɛn ni wä ni. Thilɛ män kɛ dee gaat ti bi jɛ. Cɛ rɛ mi la ben kɛn. La jɛ ni ŋuɛn kiɛn. Cɛ män kiɛn jɛ jɛ. Ŋa lakin this time banɛ jɛ lɛ rit. Ban lɛ wä. Banɛ ti yar Uganda ban lɛ wä kɛlɛ kɛ. Jɛn ben ba bɛ lar yɛ, duŋ Libya bɛ jɛ, cɛ mi cɛ lar yɛ, latdɛ gäyɛ ŋä, ka yɛ ni go̱o̱r wä bɛ rɛ kä thin bɛ lar ko latdɛ gäyɛ ŋä. Duŋ ta̱a̱ tekɛ dhɔran, latdɛ jɛn latdɛ mɛ wä biɛ luɔ̱ŋ ko̱r. Luɔ̱ny gaat nä kɔn biɛ luɔ̱ŋ ko̱r. Wä gaat kɔn ba kɛ luny. Yɛn gaat kɔn guɛy rɔ, te ran kɛ ran ɛmɛ ca yɛn. Wä rɛ man rɔɔdu ko̱r. Jɛn ba ran ku luny. Man rɔ ko̱r cu la kɛ lep lɔr ɛ yɛ kɔn ciɛ nyaŋ wee bɛ mɛnɛ mɛ yɛ ko ŋa̱c jɛ. Mi ca but dee pa̱ny lar kɛ jɛ lap kuän dee pa̱ny ŋa̱c dee wun dee jɔɔc te wun ti a thin dee kɛ jɔɔc. Mi ca but dee ko̱r ba rɔ bar na. Mi ca wä but ni nɛ cɛ la mi cam kɛ bi kɔn rik ni kɛn la kɔn ran nyur gɛ Gat Macar, Gat Macar malɛ. Ciɛ dee pa̱ny mi ci kuoth a jaw Gat Macar ya lony dee pa̱ny. Nɛ yi dee kɔn rik thin dee kɔn rik dee kɔn rik kɛ kɛ. Ni dee kɔn rik kɛ Gat Macar ti kɔn dee rik kɛ Gat Macar, Gat Macar malɛ. Ɛ ba bɛ nɛɛri ji̱. Kä kɛn ni ti kɔn lar jɛ Gat Macar jɛ yan kɛ. Kä bi wi̱i̱ kɛ ji̱ ram mi nani ci kulɛ wur ni mɛ kä ay wo raar ni mɛ ci wur kui̱ Gat Macar dee Gat Macar lony. Mi bi wi̱i̱ kɛ ɛ wä bi jiɛ Gat Macar go̱ri 3 month. Wä dhiri jiɛ jɛ Gat Macar dhiri 3 month go̱ri dhiri kulɛ jiɛ jɛ ni jɛ. Lakin ram mi dan ɛ caŋ i̱ dan. Ram mɛ kɔɔcɛ mɛ lɛ ti jiɛ jɛ ram bi kɔn rik ni jɛn kä ji̱. Bi kɔn leny. So a ta̱a̱ dee te. Jɛn dee lar yɛ wä yɛn, pal ni rɔ piny, walɛ mɛ, banɛ wä tuar kɛ kɛɛl in ja̱a̱ŋ. Mɛc kɛlɛ, a kam naan kɛ ja̱ŋ, cɛ kam siasa. Siasa nɛ kä ba nyin kɛ lat, but mɛc kɛlɛ kam naan kɛ ja̱ŋ. Ya, ti dial a baka la rɛ dhɔl thin, ti la rɛ dhɔl ka la dɛ. Dhɔl ka la dɛ, cu diɛr thin, dhɔl ka la dɛ, bi gɔc dɛ liŋ, bi gɔc kɛ liŋ, dhɔl ka la dɛ. So, päl ni rɔɔdu piny dhɔl ka la dɛ, ŋa̱c kɛ mi lɛr kɛ piny thɔŋ mi. Dhɔl, Kakɛ nɛ ignore kä guɔdiɛn kä nɛ jiɛ ŋot ɛ bum kɛ gɔw kɛ dhɔl. Ŋot ɛ bum kɛ gɔw kɛ. Ŋot ɛ bum kɛ gɔw kɛ dhɔl. Ŋot ɛ bum kɛ. So kärɛ kɛ nɛ nyan. So ŋa̱c kɛ kotɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ nɛ dhɔr. Ŋa̱c kɛ duɔm ba lɛl kɛ nɛ jɛ kual jɔn yɛ. Kɔn dhɔl go̱r ba tuarɛ yɛ rɛ janɛ. Ba wä ta̱a̱ thi̱n tɔ̱t ɛmɛ cɛ bi mɛn wä lɔr ɛn tɔ̱t ɛmɛ kɛnɛ wä ta̱a̱ rɛy ja̱a̱n. Mi tekɛ malum ŋa̱t ti ya jiɛn walɛ, please don't hesitate, write it to me. Kɛ ba̱ny ni ŋä voice mail. Mi tekɛ mi ci rɔ lɛ nyɔk, mi tekɛ mi ci nyɔk kɛ jiäk, ba̱ny ni ŋä voice mail. Ɛ ti bɛ ŋä raar ɣöö dee jarɛ la kɛn wɛ bɛ wä kɛ yiër kɛ Pan Gak kɛ bɛ wä kɛ raar. As soon as this weekend, next week, kɛ dee bɛ kä Jubɛ bɛ ben bɛ lɛr bɛ moc hujum as soon as possible. Lɛ wukit derɛ lɛr derɛ moc hujum. Kɛn kɔn bi buɔ̱m di bɛ ŋä raar kɛ ɣöö gaa jiɔni gaa lɛr kɛn gaat Pan Gak rial run kɛ tiak kor. In this week kɛ next week tiak kor. Rial rɔ kɛ yɛn gaa lɛr. A lɛr lap cap. Cua la guɛy ni wä tɛkɛ dee, tɛkɛ dee ma bi a lua yɛn cap yar lua lap yɛn. Thilɛ dee yɛn bi a lua yɛn cap yar lua lap yɛn. Yɛn gaat dhɔaar gaat lɛrɛ bia lua lap yɛn. Gaat Pan Gak bia du lua lap yɛn. Anɔ gaat Nasir, anɔ kɛ gaat Ulaŋ, anɔ kɛ gaat Maiwut, anɔ kɛ gaat Luŋ Cuk, cikɛ mi ya Luŋ Cuk nɛn cuŋɛ, cuŋɛ ciönɛ kɛ. Ɛn ɛ gua̱a̱ tɛ gua̱a̱ cuŋ ciönɛ kɛ, kɛ Matar Gatguaŋ cuŋɛ ciönɛ kɛ, pee minɛ, gua̱a̱ diaal cuŋ kɛ. Marɛ ilɔkä, gua̱a̱ nan guɛ cuŋ, jɛ cuŋ ni kɛ coku, thilɛ riɛw. Mɛ guic jiɛ randu wä thil mi la cu guic ni wä ɛ lɔw diaal ɛ bikɛ ben. Kä cu guic ni wä gaa jiw diaal ɛ bikɛ wä thin. Kä cu guic ni wä gaa jaa diaal ɛ bikɛ wä thin. Kä cu guic ni ji̱ Pan Gak diaal ɛ bikɛ wä thin. Ci na diaal a gɔw. So yɛn group nan cia rɛ jiɛ wä bia la lɛ rɛ jɛ. Bi mɔ bi yɛ lɛ wä nyan thin ɔ ba lɔ nyɔ thup radiɛn. Cua liɛp ni wä nɛ mɛ kä cie nyaŋ wä ben ɛ kä ŋu ben kɛn ɛ ŋu ɛ kä a jɛn ɛ ci nɛ dɛ thɔr mi dan kɔn ji̱ Pan Gak kɔn liɛp kɔ kui̱ Pan Gak in diɛn. Ci nɛ kui̱ wä ci yio̱w ci kɛ cuɔth ni kɛ jɔk ca kɔ kui̱ yio̱w ci wä kɛ jɔk mi ca kɔ kui̱. So jɛn ɛ ci nɛ dɛ mu kɛ riɛk lakin ca nyɔ cop lɛr ca rial kä. So jɛn dee bɛ lar yɛ wä nɛnɛ mi ci buli kui̱ mɛnɛ kul buli ni bi jɛ ca thaŋ du par kɛ yio̱w. Jɛn te mi nan te kä South Sudan nɔ lakin a pan ci wä thi yio̱w. That's the good thing. Diɛ wä jɛ bi ŋuan ni mi ri raar kɛ wä jɛ thi yio̱w. Message lat ɛ pan wä ni White Army cɛ lar, White Army headquarters cɛ lar ram la mi rɔ silimu bɛ rɔ silimu ba naŋ ba nyuɔ duɔp bɛ wä dhɔriɛn. Yɛn nɛy ti kɔn tɔ̱ ŋuɛ̈ni ti kɔn in nyi yɛn ca käp kɛ ko̱r ca yɛ no̱r ɛ ko̱r kä Makal ca yɛ bä käp kä Jubɛ ca yɛ käp ni kä kui̱ gua̱n naŋ kɛ ji̱ thi̱n. Please mi wa jiɔ jɛn nɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p jɛn dhɔr nɛ bia go̱r ɛ mäth kɛ duɔ̱ɔ̱p bia raan jɛ kä White Army ba yɛ naŋ raar ɛ White Army. White Army cɛ bä kɛ wä bɛ destroy, White Army bɛ naŋ raar kä bɛ luäk. As long ci rɔ silimu ci mac du silimu ci wä ci ŋän raan ko̱r bi wä. Ba i̱ päl bi wä lakin ma ji̱n jiɛ ji̱n tɛkɛ kumɛ Kiɛɛr mi gaŋä. Ya ba i̱ mar ni ti kɔ la mar kɛ rɛc. Nɛ rɛc kumɛ Kiɛɛr bi wä thi̱n. Ba i̱ mar ba ma jur jiɔ käp ti ram kɔ ma jur ram mi gɔaa lɔŋ. Ma ya jiɔ käp ti ram la käp ti ran. La David Majur ba ti run käp kɔrɛ diɛɛr. So jɛn dee lar yɛn. Thank you.